Allah Subhanahu wa Ta'ala itu bernama Al-Zahir, Maha Nampak. Allah bernama Al-Zahir, artinya Maha Nampak. Maha nampaknya Tuhan itu bi'ainil basirah, dengan mata hati. Mata hati sebenarnya sangat nampak melihat Allah. Dan Allah juga punya nama Al-Batin, artinya Allah tersembunyi dengan mata kepala. Memang kalau mata kepala kita kada mungkin melihat Allah di alam dunia ini. Tetapi bagi mata hati itu sangat nampak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini nama Tuhan ada Al-Zahir, ada Al-Batin. Tuhan Maha Nampak, Maha Tersembunyi. Maha Nampak artinya dengan mata hati, Maha Tersembunyi dengan mata kepala. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Nah, apabila Allah Subhanahu wa Ta'ala memalingkan hati kita daripadanya, nah, mata hati kita dipalingkan oleh Allah, sehingga kita, mata hati kita ini kada melihat Allah itu, karena dipalingkan oleh Allah. Jadi masalahnya itu ada pada kita, bukan pada Allah. Allah sangat nampak sebenarnya. Kenapa mata hati kita kada bisa melihat Allah? Karena dipalingkan Allah kepada selainnya. Kaman asyghalahu bihammid dunya wa hubbiha wa jam'iha fa ansaha khaliqaha wa mujidaha, na'udzubillah min dzalik. Seperti orang yang disibukkan oleh Allah dengan pikiran dunia, dengan mencintai dunia, menghimpunkan dunia, maka Allah lupakan dia pencipta dunia itu dan yang mengadakan dunia itu. Nah, ini contoh orang yang dipalingkan oleh Allah. Orang yang pikirannya itu dunia, mencintai dunia, pikirannya menghimpunkan dunia sebanyak-banyaknya, ini Allah lupakan dia daripada yang mencipta dunia. Nah, ini artinya apa? Mata hati orang ini tertutup daripada melihat Allah. Karena Allah sibukkan dia dengan selain Allah. Padahal Allah sangat nampak dengan mata hati kita. Andai kata dia, Allah mengarahkan mata hati kita kepadanya. Tapi karena kita disibukkan oleh Allah dengan macam-macam hal, akhirnya mata hati kita terdinding, nah, daripada melihat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para muhibbin rahimakumullah. Diumpamakan bahwa makhluk ini adalah rambu-rambu. Makhluk ini rambu-rambu. Rambu-rambu itu menunjukkan kepada tempat yang kita tuju. Nah, makhluk ini, sesuatu ini laksana rambu-rambu, menunjukkan Allah. Menunjukkan Allah. Dunia, isinya, alam semesta ini rambu-rambu menunjukkan Allah. Nah, tapi sebagian di antara manusia itu disibukkan dengan rambu-rambu, lalu kada memahami, kada mau mengetahui tentang maksud dari rambu-rambu itu. Sehingga dia kada sampai ke tempat tujuannya. Orang handak ke suatu tempat, ada rambu-rambu menunjukkan ke sana. Nah, padahal nampak jelas bahwa di sanalah tempat yang dicari, karena rambu-rambunya panahnya ke sana. Nah, si orang ini begitu melihat rambu-rambu, tangkapnya rambu-rambu itu. Ditangkapnya rambu-rambu, dipegangnya rambu-rambu itu. Dipeluknya rambu-rambu, dipandangnya rambu-rambu. Bagusnya rambu-rambu ini dari apa dibuat nih? Bagusnya warnanya rambu-rambu dari cat apa dicat rambu-rambu ini. Sehingga pikirannya sibuk kepada si rambu-rambu, kada ingat lagi tempat yang dituju, yaitu tujuannya. Nah, orang yang sibuk dengan makhluk, Nah, sibuk dengan dunia, dia memikirkan, oh, dunia ini bagusnya, dunia ini indahnya, sehingga dia lupa dengan tujuan dunia itu adalah menunjukkan kepada penciptanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para muhibbin rahimakumullah, makanan umpamanya. Nah, makanan itu sudah jelas menunjukkan kepada makanan, masakan itu menunjukkan kepada adanya tukang masak. Kada mau masakan tu masak surangan. Nah, beras pasti ada yang memasaknya, ikan ada yang memasaknya. Nah, ini orang begitu melihat nasi, melihat ikan, menyantapnya dengan lezat. Lalu dia memikirkan, oh, nyamannya nasi ini, nasi apa? Nyamannya ikan ini, ikan apa? Kayak apa cara memasakinya? Padahal inya kada tahu ikan itu ada yang memasaki. Nah, andai kata dia sadar bahwa ikan ini masak karena ada yang memasaki, nasi ini masak karena ada yang memasaki, nah, itu orang yang sampai pikirannya kepada yang dimaksud. Nah, nasi yang masak, ikan yang masak itu laksana rambu-rambu yang menunjukkan bahwa ada yang memasakinya. Jadi kita disibukkan oleh memikirkan masaknya nasi, memikirkan lauk pauknya. Nah, terhalanglah pikiran kita daripada menembus yang memasaknya itu. Padahal memasak ini ada orangnya, jelas orangnya, kelihatan orangnya. Tapi karena asik dengan nasi masakan ini, kada terpandang lagi yang memasaknya, kada teringat lagi yang memasaknya. Nah, itulah kebanyakan daripada manusia ini.